Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo no naisao tongnai rao no ma sirimo khe bo se. Chung si ou Pakistan. Pakistan wo tini Pakistan ni keha cricketer Imran Khan, bung sorkar tuipaimo ni yakgu wo tre keha sorkar kta 2023 ni ching yo bung alum nouh wo choh ye tong ha jail wo. Chohmo ni yakgu wo nougkha taldouh bini nouhkhong ni brouh rao, bini bsa, bihih, bini bahanao song kma brekhe ye tong, kma brekhe ye souh, abo ma bung brang khupo mai ya ong ye thanng ha. Akhe thanng pho no malai mai ya ong thanng ha. Akhe brang court rao wo, High Court rao wo pa mamla khe ha. Mane abo deima rao wo bichar khe abo rao ni ching order lakhouh ye bung bai malai naima khe ye, brang khe ha, are pho malai ri ya ya. Abo malai ri ya ongmo ni dei ye no tini nougkha satham sabroi ká ye tong ha. Ma hing khe abo jail, abo alum no buskang wo bahcha ye hurchao khe tini yo mondo rilai ye. Ma hingnai bo no Pakistan no tongphla ye tongmo no ha. Akhe ma hing khe Imran Khan thoi de tong, thang de tong. Thang tongmo ong khe malai ri ya nai bini nouhkhong brouh rao le. Time to time abo malai ya ong ye thanngmo ni baoh panda wo bari khe Pakistan no taoh wo tongphla ye tong ou. Kma jora wo buskang wo souh no, ma hing khe Pakistan ma ong tha ya, pura world wo se. Bodei khe kau kasa ye tong ou, Pakistan ni Imran Khan keha cricketer, keha nayok, cricket ni ba keha country ni betha sni yagmo. Akhe cricket thong ye brang Pakistan no champion khemo rao pho no si yag khuh ou. Abo se tini yo bini party bung chem ye bung aro ni kouh ye thanngmo ni yakgu khe tre keha party kta sorkar tui ye thanngmo ni ching yo khe, bini PTI hingmo ma sorkar khe chem ye thanngmo ni baoh ye bung pho aro ni montri houhgra ni pho no kouh ye thanngmo ni baoh ye bung jail wo ong ha. Akhe abo se tini yo khe, thang tongmo ong khe malai ri ya nai skang skang rao le malai rimo. Akhe taoh le mungha pho no malai ri ya. Abo dei khe krungmaimo pho no kroi hing ye thoi ha hing ye, bodei khe kau tini yo sara world wo ksa ye tong ou. Abo ni tui ye no tini yo Pakistan no tongphlamo brouh betha khe lugo rao thong ye, abo jail alum buskang wo brouh thonglai ye, chomokar khe tongphla tongmo rao nuh ou. Aro bo abo video no short khe chung script nai le nai gana. উঠছে প্রশ্ন। Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di, tre buskang video kta mai sonai ni baoh panda wo.